Yawˇbaˆ-oˬ, nawˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ co-e, awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tawˆ la tuˬ tawˇ piˇ jaw laˇ. G'uiˬsha lehˬ mvuhˇ cha, mvuhˇ nyi, ha pa meuꞈ keu shiˍ hk'a peu-eˬ leh, mvuhˇ yeˬ, mvuhˇ haw, miˬguiˬ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpanˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve chi lehˬ, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpanˍ shehˍ ciˍ shehˍ hpaˇ htaꞈ yonˍ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ taˇ leuˉ piˇ, dawˇ nawˇ taꞈ. G'uiˬsha lehˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpanˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. ปัญหา g'a hpuˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va-oˬ. G'uiˬsha ga laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve kanˇ paˆ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha htaꞈ lawˬ hkawˉ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh, G'uiˬsha ga laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ piˇ-oˆ, hto piˇ-oˆ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ.